kuidas arendada tööstust, kuidas luua Eestis uusi töökohti ja kuidas toetada majanduse mitmekesistamist. Õigeid vastuseid sellele küsimusele on mitmeid, aga siin AS Betoonmeister Jõhvis on õige vastus Euroopa regionaalarengu projekti toetus, täpsemalt Ida-Virumaa tööstusinvesteeringute toetamine. Kliimaneutraalsele majandusele üleminek mõjutab Eestis enim Ida-Viru maakonda. Sel põhjusel julgustame ettevõtteid oma äritegevust mitmekesistama, et oleks võimalik teha uusi töökohti loovaid investeeringuid. Betoonimeister toodab, transportib ja pumpab erinevaid betoonisegusid. Tarnime betoonisegusid alates väikeehitajate ehitusobjektidest, aiapostide ja suveköökide vundamentidest, kuni keeruliste insenertehniliste rajatisteni maanteedel, sadamates ja tuuleparkides. Ettevõte on pidevas arengus ja tööstusinvesteeringute toetamine ulatab meile pika abikäe julgete sammude tegemiseks, tootmisvõimsuse suurendamiseks ka väljaspool suuri keskuseid. Hankisime siin AS Betoonimeister Jõhvi tootmistsehkis 3 betoonisegude tootmisprotsessis kasutatud eritehnikamasinat. Näiteks betoonisegude transpordi jaotusmasin, mis siin minu selja taga tööd teeb, võimaldab üheaegselt betoonisegude transporti ning jaotamist, hoides see läbi kokku aega ning raha, mis seni on kulunud sama töö teostamiseks 2 eraldi masinaga. Lisaks soetatakse betoonisegude transportimiseks vajalikud 2 mikserit, millega kaasneb otseselt suuremate tootmismahtude teenindamise võimekuse kasv. Projekti tulemusel kasvas tootmisvõimsus Jõhvis 50% võrra. Tänu sellele kasvas ka töötajate arv 14 inimeselt 22. See kõik tähendab meile kui ettevõtjale uute konkurentsieeliste loomist ja paremat teenuse kvaliteeti. Need on vaid mõned näited. Kokku on tööstusinvesteeringu toetus saanud 11 ettevõtjat ja meetme tulemusel on loodud 90 uut töökohta. Kokku on Euroopa Liidu regionaalarengu meetmed ja projektid panustanud 20 aasta jooksul ligi 641 miljonit eurot just selleks, et luua uusi töökohti, arendada erinevaid Eesti piirkondi ja tagada jätkusuutliku majanduslik areng kogu Eestis. Olles nii, oluline osa Eesti regionaalarengust ja poliitikast.